Umphathi wesikole saseLubonjeni, uMnumzane Mthemba Msibi, ubonga kakhulu sona-ke sive lesihamba embili lenakusaliwa nawo umkhuhlane we-COVID-19, waphindze wacela naso kwesive saseLubonjeni ukuthi kuseta wona-ke umumbe wesithathu womkhuhlane we-COVID-19 simane-ke sitiphatse kahle kute kutawukhona kutsi le mkhuhlane-ke uncobeke. Siyatibona tinombolo tiyehlile, lokukhanya ukuthi asebentile eMaswati naNkulunkulu wasisita, noma siwudlekile, noma silimele, noma sishiye tihlobo, kepha lelo labasele solo sikhuthata kona ukuthi ayikapheli lempi. Siyeva nje basihlebela ukuthi khona lokukhulu okutako. Umuntu ngabakhuthata ukuthi eMaswati akavela asukume kakhulu eLubonjeni ukuthi baphindze balwe nayo kakhulu. Futhi sibonge nelusito lubuya etihlotsheni tenkosi nabo bonke labagijimako. Sitawuchubeka sithi asitigeze tandla bekunene, ngoba ngiloko lesisenikwe kona nyalo. Kanti Msibi uphindze wacela kutsi lisito kumane libe linengi eLubonjeni, njengoba kubonakala kutsi tibalo-ke tiyanyuka tesifo-ke samalaleveve, yona-ke imalaria. Lokunye, ntsanga yethu, kungaba ngiyo indzaba yamalaria leyo. Sivile kuma-reports siwathola ukuthi lakithi eLubonjeni seyiphindze tiyakhuphuka tinombolo tendzaba yemalaria. Nakhona sitawufisa lokuthi sithole i-support, silwe nayo imalaria, njengoba simade eMaswati ayamati malaria. Siyingoti kakhulu isindzaba sesifo semalaria, asithathi isikhathi lesidze vele. Nawubona nje ama symptoms, leto timpawu letikhombisako kushisa la inhloko, vele ugijimele emtholampilo, batokuphuthuma masinyane ukuthi bakunikete lawo makhathakhatha. Na usheshe wafika emtholampilo, uyasitakala ngamalanga. Etindzabeni temsakato iMaswati Channel, Ingeri Carlos nanoHlahla Nxumalo, isempaka.